Presyo kan kada kilo nin bagas sa Naga City, nanotaran ang biglaang paglangkaw. Mahal na barakalan kan paroy rason subuot kan pag-ulanto sa presyo kaini. Uyan report ni Chris Novello. Sarong kilo sa nanin bagas ang binakal ni June na pangsap na subuot nyangon niya na aldaw. Literal na makulog subot sa matapaghilingon ang presyo kan kada kilo kan bagas ngunyan. Alagad no choice subot sa huli ta kaipuhan. Pipirito na makaya ta, yung importante bagay ng bagas. Kakayanon. Yung kaipuhan kaya, daamal ini, pipirito na makakudisponer rin pambakal ta, kaipuhan. May man subot na magiginiboan para bakal na si Rudy na napiritang magbakal nin a 43 pesos kada kilo na bagas. Lang si barato sir. Si kaya lang. Ano pinakabarato? Kaya na ba sir? 43? Nagpapakol na kaya sa 43 hasta 52 pesos ang kada kilo kan bagas sa pirang talipapa sa Naga City. Susog sa Department of Agriculture Bicol, may tatakod subot ini sa pagmahal kan farm gate price sa kada kilo kan paroy. Yes, salang taong yan po ang bakalan ng paroy, lalo dyan sa Camarines Sur dahil yung fresh ay 19 to 1950 tapos na abot 25 naman yung dry. Para sa paraomang si Edgardo Contante kan Milaor Camarines Sur, paborable sa sainda ang pagmahal kan presyo kan paroy. Ay mas mare po ang mahal po ang abono mi kani. Sa Banhuan in San Fernando, pigiin kaminar kan Municipal Agriculture Office ang mga paraoma na may pagsidiring makina o ekipahe sa pag-uma na iparehistro sa opisina ang saindang mga kagamitan. Sanggatos ng mga paraoma o Farmer Association na rehistrado sa RSBSA ang magiging beneficiary kan Fuel Subsidy Program kan LGU kung sa 10 litro ng krudo ang saindang pwedeng makuha nin libre. Ang kaipuan lang pong requirements, dapat igusin na ng makina. Nasa sendang pagsasaliri. Kasi yung kaipuan itong papel, kaya itong makina. Kung mayo na po itong papel dahil luma na, mi po na magduman sa binakalan, iguaning garang certification na dumanhali sa inda binakal. Kay Ban si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.